La voix, faite le noir de l'os, comme infime poussière née de la nuit. Le larynx s'en pâtit, c'est l'or qui s'essuie la gueule, à la planète rouge, comme au centre de combat. Itinéraire velu que brûle le gaz de cri. Secoue les morts, pousse la langue de ta tête, lâche-la, pousse l'aura, lâche-la, lâche-le, pousse la langue, supporte notre douleur, mangez jusqu'à la langue. Tu es terrain de haut, noir, ouragan du sud des cieux. Certains êtres tambourinent aux cloisons des gargouilles, entravés de laine. Les cornus magnétisent le produit. L'os ne fournit plus que la poudre des corps. Le cri corrode la raison. La voix étreint le mal, étouffe la guenon du nerveux négatif. Nous saignerons ce jour perpétuel d'esclaves. Tête longue de mort, le fauve et la peau mangée, le maître-nœud, corps du soleil. Le miroitement des encres, la succion de la poudre. Fusion de l'être et du magma des sources seront sans doute vermiculés en ce sens d'être nœud, mordu et sale, où la semence de venin engrosse et crée la nuit. À la horde, au placard noir, venu grotte du crime. Sécheresse maléfique d'iguane d'enfer, le velu son père, son ignominie, quelle filiation? La tourbe, le hachoir, la bête mordue des plaies, la chevauchée des rouges. En cette nuit profonde, dans les soubassements, un cavalier carbone incrusté dans la pierre, aile des totems noirs. Son cri me rejoint sur la route. Je file vers l'extase des brumes, entre barques toutes sombres, où j'explore. Toi, tu suces les peaux, tu es fœtus de l'ombre, tu planes au-delà des précipices de mort, tu jouxtes la guerre et les machettes. Ta nuit t'embue en cette transe de ventres ensemencés, liquides, sucés par les vertèbres du dedans, et ta grille noircie, encarnée, avec des bouts de peau coagulés. Et cette absence de sang t'émeut jusqu'à la rage des pulsations, jusqu'à ta perte en piquetis de l'âme d'arrière,
mourant, fondant, écrasant les cerveaux microscopiques, comme cette lueur blafarde que révèle la science originelle, ce monceau d'os récuré, blanchi, témoin des mendications lointaines. Toi, tu hurles comme loup en ton centre profond. Tu tapisses tes nerfs de paillettes fébriles. Tes sons de l'espace qui va mourir. La houle de l'incendie des gemmes. Vois ce qu'on peut être pâle que les rayons poignards et fixes en léthargie vibrée. Or et sang, fœtus inextinguible, investi des sources. Et cette face blafarde au carreau de gypse, la mort, comme ce feu profond, roule au territoire des sept lunes. Déglutit la mort, ce miasme, ultime s'y fait du jouir, la mort, caste des êtres noirs séchés de lune. Et quand le gypse fond, le guépard du sommeil t'emporte. Tu es la face disparue, ce malaise criard, toute configuration de vitraux en flammes, et ce front qui bascule en noir des raisons. L'explorateur premier largue ses senteurs d'or au gros du guerroiement. Les bancs de soufre pullulent et foudroient. Les sons bondissent en nef foudroyés. Les organes hantent et pèlent. La lampe liturgie des souffles s'impose à Louis Ier, que reniflent les larves, les originelles pluies célestes, les carnassiers géants. Nous sommes plusieurs, prêts à la base, pourvu que l'ombre soit, que soleil et lune nous chargent de matière. La nuit se bouscule dans mes têtes antérieures. Troisième vitesse dans la forêt. Immense cabane au sein du marais, colle et file à l'invisible où la boue brûle trois croix de feu. Outre lourde, gonflée par le charnier végétal. Lumineux basculement entre les ors de foudre et le grondement des sous-terres. L'être de la forêt s'éveille à la lisière, n'apparaissant que peu, ne transgressant jamais la frontière de l'entendement à très haute tension. Car s'il franchissait le seuil, il s'enliserait dans les glaises et s'éteindrait progressivement. Mieux vaut une station droite au bord du temple et crépiter d'un seul tenant, éclair bleu, le corps même de la foudre, que perdre toute consistance dans la succion de l'englument. L'être de l'entre-deux sait que d'un côté, il y a danger de crémation, de l'autre, lancinante suffocation. Simultanément, il est force et condamnation.
époque. La terreur du taureau qui enfle, la démesure de l'organe rouge, les encres poulpes nées de la terre des corps, les nerfs géants d'une hypertrophie d'espace, la reptation à même l'enfouissement, les sables mouvants de l'enfournement, la crémation de l'entendement, le trop de terreur, de haine, de brûlement, martelant tambour, les roulements de fièvre. De la terre à la lumière, il y a tout le sang d'un charnier de boue transmuté en vitesse de fou. Dans le noir de la terre brûlent les cierges de pierre, touchés par la grâce de la foudre qui crève l'abcès d'un vide. Il y a une cavité d'œil à voir l'impossible noir des cristaux. L'esprit est pierre, langue nerveuse, et monter dans la nuit solaire, et descendre dans le jour des tombeaux. C'est marteler l'or des fournaises, c'est saigner le sang des cristaux. La terre mange son cerveau. La terre mange son cerveau. Car il est un grand cerveau de terre, enfoui dans le cerveau des mondes. Et les mondes repus de leur conscience d'être. Et chaque monde, mort à tenaille profonde, assère d'être. Et d'être loqueteux n'en sont pas moins de brillance intolérable, à force de mort et d'être mordu.